Сессирен сессиччен студентсем хавас пурӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Уйрӑмах хӗллехи каникул хыҫҫӑн палӑрать ку. Студентсен ҫуркуннене ирттересси ӑруран ӑрӑва куҫса пырать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче концертсен черетлӗ ярӑмӗ пуҫланчӗ. Вӑл апрелӗн 23-мӗшӗчченех пырӗ. Студентсем чылай маларах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ пулин те юлашки кунсем уйрӑмах пӑлхануллӑ. Хӑшӗсем ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ҫӗнӗ сценкӑсем шутласа кӑлараҫҫӗ, номерсене тӗплӗнрех туптаҫҫӗ. Акӑ вӗсем, мӗнпур факультет пултарулӑх ушкӑнӗсем пӗр сцена ҫинче. Куракансене хӑватлӑ самантсемпе тыткӑнласа факультетсем хӑйсен концертне йыхӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Экономика факультечӗ ҫулсерен студентсен ҫуркуннене йӗркелеме сахал мар укҫа хывать. Спонсорсен пулӑшӑвӗпе пӗр программӑшӑн ҫеҫ миллион тенкӗ яхӑн тӑкаклаҫҫӗ вӗсем. Унӑн ҫурри костюмсемпе декораци валли каять. Кӑҫал вӗсем чун вӑрттӑнлӑхӗсене уҫӑмлатма шутланӑ. Бриллиант шывра путмасть. Ҫак номерпа журналистика факультечӗн пултарулӑх ушкӑнӗ залра пухӑннисене чӑнласах та шухӑша ячӗ. Пӗчӗк илӗртмӗше пурте вӑрласшӑн, анчах никам та ӑна алла илеймест. Хальлӗхе пур вӑрттӑнлӑха уҫӑмлатмаҫҫӗ вӗсем. Тулли концертра паллӑ пулӗ, шантараҫҫӗ пулас журналистсем. Техника факультечӗн студенчӗсем хальхинче малтанхи йӗркерен пӑрӑнма шутланӑ. Номерсем пӗр пекрех пулни йӑлӑхтарать. Ҫавӑнпа та культура керменӗнче фонтанран шыв юхрӗ. Студентсен ҫурхи кунӗсем уйӑх ытла пырӗҫ. Вӗсем апрелӗн 23-мӗшӗнче пысӑк концертпа вӗҫленмелле. Пӗрремӗш вырӑншӑн тӑхӑр команда тупӑшӗ. Чи паха парне – кубок. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫавӑн пекех ҫул ҫӳреве ярӗҫ. Кашни ҫул ӗлӗкхи хуласене курса килеҫҫӗ вӗсем. Апла кӗрешмелли пурах. Алексей Иванов, Леонид Клейман, Республика.